tayo zakuti awo ni kuno.
Ndimeri kuchitira program yathu yazakumudzi kupatsirani magulu osiyanasiyana amene anzathu nditu amtundu wa Chiromwe amavina muno Malawi. Kuli magulu osiyanasiyana chopa ndi mmodzi so magulu amene ali otchuka kwambiri maka pakati pa anzathu a Chiromwe. Program yathu ya zakumudzi dakapitirabe takhani pompo. Kujigayo za kutawa ni kuno. Kujigayo za kutawa ni kuno.
kuchigayo zakutaoni kuno tikatele iyayi ndithu tafikaso pa mtsiriziro pa programu yathu yazakumudzi lero lino ndinakupatsirani ena mwa magulu amene anzathu achilomwe amavina facho nina kuti tili kwachonde kumene ndithu kumachitika mwambo uja wa mulako wa lomwe kufikirako so sabata yamawa tinene mpewo chidzukulu cha Anankhoma apitizani kwenena kanema wa Times mwakoma nonse. kuchigayo zakutaoni kuno pamphindi iliyonse china chake chimakhala chikuchitika kwina kwake.